Nurut yapharmung joyawi dongani hukum. Tei bochor lam sobraine tirini pandani narwai khatu Hasteni all te ari bedeki monti Borom Noruntu Chondro Deparma Sanja. Sini narwai nam sini tunggu, Haphangbai ya betul tunggu ini. Beli kita Haphangbai ini pandani acuk fang. Jotoni lo koinai tirini o pandawo jati musimani o jorani sabsong nani bagai. Kau boleh jatuh dulu sen, ya Haphangbai hai sen lam sini Haphangbai. Tabuk di bencibu, jeng sajar jati musimani ulu, jeng palki korang yapharmung manino kenalayan. To be a part of this function today. Language is the one distinct feature that segregates humankind from the evolutionary history. Jotoni khunungka bisi fil khonui Kokno yapharmung সবাইকে বিনম্র নমস্কার। Bisi burung haino takai bocong Kokborok Sal ini pada tolayo Januari 19 tarik. Takai bayinya kai tatalis bisi kata Kokborokno Tripura Haste सरकारी भाषा शिक्षानि phungo राज्यबिरानि program khaijago
Release Agetia, Agulio, Tabo Saribo Haphangbai, Travel Research Narrator by rwgsawi, Olotini, Sikirino, Borom yapharmung panda, Pandani, Jotoni slai, Okura narwai, Tai Pandano, Yoginai, Kini Hasteni, Deputy Chief Minister, Sri Vishnu Deborman, Tai Manjapacha, Kini Hasteni no, Manana Montri, Nibari Kokborok Jobatia, Kokborokni ang sini Menteri Okrayak su sini Borom Ganang Sar, Vishnu Deborman ang Kokborokni sini Sarno Borom yapharai sing lam soban nang. Tiri o panda nai tongnai joto rangsakni takubuku norok jotoro no koyo borom gwnangwi bijaprokno norok poriwai naidi. Norokni langmani thangsungo, norokni thangwi tongmani namao, Kokborokni haphangni, Kokborokni thinango, Kokborokni phungo, norok beraikino samungo phunangni barano. Borom gwnang Dr. Bijoy Deborma, bo achaika 12 January 1962 bini kami Maharani, Kamalpur, Dholai district ni. Soka nabai. Sini yapharmung tolo sini Borom Ganang sini Narendra Chandra Deborma Sar, Minister Kokborokni sini sokat manai no Borom yapharai lam sokan bagi. Sini Hasteni Tripura Haste Borom Brwichitham Montri Borom Rwngnok Kotor Mebor Kumar Jamatia Sarno Koinai Mohendra Deborma Hukumu Sokat Mannai Taklaini Borom Gwnang Resapna Kurung Shabdaranjan Deborma Sokat Yapharmani Bagu Ang Thalapuru Kebota Kapi Jefru Furubo or Resapung Gthang Malburu Dibagi Gthang Resapung or Haphangni Eba MLA Borom Rwngnok Kotor Dr. Otur Deborma Sal. मामला हालत चाया आपनो काड़ी को बिगड़ा बसास हजम बिगड़ा रखनो तुई कबाब बिजापुर सिक्का मामला हालत चाया अब sini orang apa nak hai sini orang narwai ni mana pernah sini Borom Ganang je Tonsi Deborma IAS Secretary Haphangbai Borom manai te Borom yapharmung Borokni o jorao rwgsawi jorao manai lupini salhang tirigari Borom Ganang koinai dangso khaidari bagai Borom Ganang jengko koinai dangso khaidari bagai Aw sini Borom Ganang tabu sokat yapharmung Kokborokni sini Travel Welfare Director sini Borom Ganang LP Dalno ang Kokborokni sini Borom Ganang no sokat menutu yapharai lam sokan bagi. Tiri narwai Tribal Research and Cultural Institute ni dagi phang okra Borom Ganang Muchang LT Dalung Sarno koinai bono sokat yapharmani bagai Nai tongnai joto rangsakni takubuku songlo koinai Norokni yapharmung jorao So Borom no lam sokan bagi. Aw phai sini takuk sagor te bukuk sangka pakai yapharmung bagi. Sagor Deborma Mankha Madhyamik Examination Kokborok 92 Salka Mankha 98 Khoroksa Porinai te Khoroksa Porinai Jukno Bishiguru Grupno Kokborok High School Marks 2021
Priti Deborma, Bukharibong Subol Deborma, Vijay Kumar Girls High Secondary Rwngnokni, Takarjala, Bini, PSO Takarjala, Subdivision Jotoni District, Sipahijala. Vishal Deborma, Priti Deborma, no Koida, Dakuno, Daksho, West District. Tabuk ni Bechebo, Shokat, yapharmung. Deborma Sal, Chini, Hasteni, Kwai Bekaste, they Kwai Haphangni. Haphangbai. Brwichitham. Kokborok Sal-2021 Hukumu panda songchajao, tabuklu jeljaksine. Nai tongai joto rwgsawi daku buku, kapuni khajuk songro koinai, phaising Jotoni bal baksa ke waisa, yapharmung naharjakmani. Bele khino Haphangbai. Huilani bechebo no king, kenalaine Jotoni besaku. Ya gole to ye boya suno na to bong suno da rogo sagole sa boya suno koto manila Kokborokni saloba ta musu khawa to bong suno da rogo jorao khaijago, Rwngnok Tripura Sini phungo, kebo slai kongya, garo bosomi, takut tebo, sini. Jotoni slai manu kan jumbai
topa sebentar apa yang kita topa Baiklah, Tripura Rwngnok. Hindi pura na hindi yang lain boleh dikah. Do. Baba Korea Pinogo Raja Kaham Nakubuni Hangataran Kosokalan Nakubuni Do 2%
Baca dah kerana. Turun lagi. Oh, mau gini dari patah. Kali. Kamu tu siapa tu ni? Patah kan tu dari patah. Baba Guria bina raja kaham tu beli kosong talang di kaham tu beli do. Masa ada sana. Mewasnya sekedar usai. Mewasnya. Baba Guria raja baba bina raja kaham tu beli talang di do. Oh, aku sudah dikai. Ini hari semua.
Rwgsawi Chando Asante Biyango Thangnai Oya Biyango Thangnai Oya Biyango Thangnai Oya Ahin hai Sanja ko thang Jotoni no khulumbai ta O sangre sangro O sangro raku krucho bame Brwichitham no thang kai ka aina dang tang tuma la kai ha thang ga aina ro hai phun se ma pha tu kai ka au pro ka ga Brwichitham le e oba hai ki chu ma pana mo lo sui chu sungo oba hai ki phai ni bon ba ga chu ti ni yo na lai na na ko ma lo su ka abo ni ba ga ang ti ni su ba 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 Mokai tau kuro thang kuro pai hitang mani kai ama thuya ko baba thuya ko abo Brwichitham somani bo Brwichitham nai kuro pai kuro thangai doga kona go se fujagai tungni hisabo agai la thangai orgo fujagai ma dulo aprun se ma pha thugai kai apru se kagai brai le dai abo se la le ni kau salai dai la le ni kau sunai nai hai ki se chung Tripura ni kai joto hai ki phayo sini nai tung go hai ki phayo kai tiniyo Tripura hai singkai kai jeng gai gra oboro go tang dubai no phayo sumu bai no phayo ai de bagai jeng tiniyo nra asa ruto tungmani angbo sia aiger okay bonok so kai phaina riya sia ni bagai kai tiniyo ani takpo jonoko bo Jotoni
rwngnok salai phaijago o bai kokno o bai sikon o bai kokno o bai sikon rwngnok salai phaijago Haphangni salai phaijago